Mae'r webinar hon wedi'i chynllunio i'r cyflwyniad i gynllunio'r gweithlu ym maes gofal sylfaenol ac i roi trosolwg o ddull cynllunio'r gweithlu a allai fod yn ddefnyddiol i chi. Yn gyntaf, hoffwn roi cyflwyniad byr i fformat y webinar. Bydd y webinar yn para tua 20 munud i gyd. Mae wedi'i chynllunio fel y gallwch chi ddod yn ôl ac ailedrych ar y cyflwyniad yn ddiweddarach. Mae nifer adnoddau yn cyd-fynd ar webinar hon, gan gynnwys y templed cynllunio gweithlu a chanllawiau y fydd yn eich arwen drwy gynllunio'r gweithlu yn eich practis neu'ch clwstwr. Y webinar hon yw'r rhan gyntaf o nifer o adnoddau sy'n cael eu datblygu i'ch helpu gynllunio eich gweithlu. Nid yn unig o fewn eich practis chi, ond ar draws y clwstwr. Bydd yn rhoi trosolwg i chi o'r dull o gynllunio gweithlu sy'n seiliedig ar boblogaeth ar gyfer gofal sylfaenol yng Nghymru. Byddwn yn archwilio. Pam mae cynllunio'r gweithlu yn bwysig ar gyfer gofal sylfaenol? A pham mae angen i ni feddwl amdano? Beth yn union yw cynllunio'r gweithlu? Mae llawer o sôn am gynllunio gweithlu nawr, a byddai'n ddefnyddio cnoi cil ychydig yn fwy ar yr hyn rydyn yn ei olygu pan fyddwn ni'n siarad amdano. Pam rydyn ni wedi datblygu dull o gynllunio'r gweithlu yw ddefnyddio mewn gofal sylfaenol? A beth yw'r dull? A sut gallwch chi ei ddefnyddio i'ch helpu gynllunio ar gyfer y gweithlu, y rolau a'r sgiliau sydd ei hangen arnoch ym maes gofal sylfaenol? Pam mae angen i ni fod yn meddwl am gynllunio'r gweithlu? Y bu nifer y strategaethau a chynlluniau ar gyfer y gig dros y degawd diwethaf, gan gynnwys nifer penodol ar gyfer gofal sylfaenol. Nododd gweithlu gofal sylfaenol wedi gynllunio a cynllun ar gyfer gofal sylfaenol yng Nghymru, gyda nifer o gamau gweithredu, gan gynnwys gosod y sylfaeni ar gyfer dull mwy cadarn o gynllunio'r gweithlu. Fel rhan o'r cynllun hwn, a gynhaliwyd rhwng 2015 a 2018, cychwynwyd nifer o brosiectau breinari, ac mae'r rhain wedi arwen at ddatblygu model gweithlu newydd ar gyfer gofal sylfaenol. Mae Cymru Iachach wedi parhau i osod y cyfeiriad ar gyfer Cymru gyda phwysles newydd ar symud gwasanaethau o wasanaethau acwt ac ysbyty i ganolbwyntio mwy ar atal a chadw pobl yn iach, a chyda mwy o fynediad at wasanaethau sy'n cael eu darparu nes at y cartref yn y gymuned a gofal sylfaenol, drwy dîmau amlddisgyblaethol ac aml broffesiynol. Mae'r cynllunio ategu gan strategaeth y gweithlu ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol y byddaf yn cyfeirio ato cyn bo hir. Yn 2018, lansiwyd y rhaglen strategol genedlaethol ar gyfer gofal sylfaenol. Mae'r rhaglen hon yn cwmpasu 6 ffrwd waith genedlaethol, gyda'r un ohonyn nhw'n canolbwyntio ar y gweithlu gofal sylfaenol ac yn cynnwys datblygu sgiliau a gwybodaeth cynllunio'r gweithlu. Mae llyfrin defnyddiol ar y rhaglen strategol sydd ar gael o wefan gofal sylfaenol 1. Beth sy'n newid? Mae llawer o bethau'n digwydd nawr sy'n cymell yr angen i gynllunio'r gweithlu'n well ac i feddwl am y math o weithlu, rolau a sgiliau y bydd ei hangen arnom ni yn y dyfodol. Mae ein poblogaeth yn heneiddio ac mae hyn yn cael mwy o effaith mewn ardaloedd gwledig lle mae'r poblogaeth hefyd mewn rhai achosion yn crebachu. Mae'r cynnydd yn oedran y boblogaeth yn arwain at fwy o alw, yn enwedig mewn gofal sylfaenol, lle mae angen i boblogaeth fwy o bobl hŷn gyda chyd forbidrwydd gael mynediad at wasanaethau gofal sylfaenol a gwasanaethau yn y gymuned. Wrth i'n poblogaeth heneiddio, felly hefyd mae ein gweithlu ni'n heneiddio, oherwydd ein bod yn tueddu i'w tynnu o'n cymunedau lleol. Mewn rhai ardaloedd yng Nghymru, mae gostyngiad yn y cyflenwad o bobl iau neu bobl sydd ar addysg a sgiliau cywir. Ar hyn o bryd hefyd, mae gennym swigen o ymddiriadau staff profiadol ar y gweill, ac mewn rhai ardaloedd mae'n anodd cael gafel ar weithwyr newydd. Mae materion eraill yn effeithio ar ein gweithlu, er enghraifft, newidiadau pensiwn, gwahanol ymddygiadau cyflogaeth, dyheadau a newidiadau i'r ffyrdd rydyn ni, ac y byddwn yn gweithio o ganlyniad i ddatblygiadau mewn technolegau digidol a meddygol. Mae gofal sylfaenol yn newid hefyd, gyda ymagweddau newydd at ddarparu gofal. Mae mwy o angen cydweithio, gyda mwy o hyblygrwydd ac arraddfa o'r fath fel ein bod yn gallu elwa o ddulliau amlddisgyblaethol a gweithio ar y cyd. Mae hyn yn golygu bod cynllunio'r gweithlu ar lefel clwstwr yn datblygu'n ffordd bwysig i ni allu sicrhau gweithlu cynaladwy, paratoi ar gyfer y newidiadau yn y dyfodol, ac archwilio cyfleoedd arloesol o ran y gweithlu. Beth sy'n newid?
Mae cynlluniau clwstwr wedi bodoli ers peth amser bellach. Mae Llywodraeth Cymru bellach yn ei gwneud yn ofynnol i glwstyrau ddatblygu cynlluniau tymor canolig integredig yn unol â'r disgwyliadau ar gyfer byrddau ac ymddiriadolaethau iechyd. Mae'r canllawiau cynllunio yn nodi y bydd gofyniad am ragor o wybodaeth ynglyn â gofynion gweithlu'r dyfodol mewn fersiynau dilynol o gynlluniau tymor canolig integredig y clwstwr. Mae cyflwyno a gweithredu system adrodd genedlaethol y Gweithlu Cymru yn galluogi practisau a chlysterau i gael mynediad gwell ac wybodaeth am eu gweithlu cyfredol, a dealltwriaeth ohoni fel proffiliau oedran, rolau a phatrymau gwaith. Bydd y mynediad gwell a haws at ddata'r gweithlu ar draws nifer o feisydd yn ei gwneud yn haws i gynllunio'r gweithlu. Wrth symud gwasanaethau teg at leoliadau cymunedol, mae angen i ni gynllunio gwasanaethau lleol a chael gwell mynediad at y gwasanaethau lleol hynny. Mae cynllunio'r gweithlu yn helpu i sbarduno newid mewn gwasanaethau i wella profiad y claf, a sut gellir sbarduno hynny drwy gynllunio ar gyfer anghenion y boblogaeth leol. Egwyddorion gofal iechyd darbodus. Mae'r egwyddorion hyn yn ddefnyddiol iawn wrth i ni feddwl am y gweithlu sydd ei hangen arnom ni. Maen nhw'n ein helpu ni ganolbwyntio ar hyn y mae ar ein cleifion ar boblogaeth leol ei angen, ac neu ddymuno gan y gig. Maen nhw'n ddefnyddiol i newid y ffordd yn ni meddwl am gynllunio'r gweithlu, gan symud o gynllunio'r gweithlu ar sail yr hyn rydyn ni wedi ei wneud yn draddodiadol, i fod yn ddewr ac yn feiddgar yn meddwl yn wahanol am yr hyn y gallen ni fod ei angen sy'n wahanol. Maen nhw'n helpu ganolbwyntio'r meddwl ar pwy o'r gweithwyr cywir i ddarparu gofal ar wahanol adegau, pa dasgau sydd angen ei gwneud a gan ba fath o rôl weithiwr, pa ofal ellid ei ddarparu gan wahanol rolau gweithwyr, a oes cyfleoedd i ymestyn cwmpas ymarfer y gweithwyr. Mae yna hefyd egwyddor benodol ar gyfer y gweithlu. Dim ond gwneud yr hyn y gallan nhw a neb arall ei wneud. Mae'r egwyddor hon yn gofyn i ni feddwl am weithio ar frig ein trwydded. Mae hynny'n golygu darparu'r gwasanaeth yn unol â gwerth y sgiliau ar wybodaeth a ddaliwn a symud y tasgau hynny na ddylen i fod yn gwneud bellach un arall o aelodau'r tîm sydd wedi cael hyfforddiant priodol ac sy'n gymwys. Rydyn ni wedi bod yn gwneud hyn ers tro, ond efallai na fyddwn wedi sylweddoli hynny na mynd ati gynllunio'n weithredol ar ei gyfer. Strategaeth y gweithlu ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol. Strategaeth y gweithlu oedd un o argymhellion allweddol Cymru Iachach. Bydd y strategaeth hon yn cael ei lansio yn 2020, a bydd yn gosod y weledigaeth ar gyfer yr hyn sydd angen i ni ei wneud i sicrhau bod gennym weithlu iechyd a gofal cymdeithasol brwdfrydig, ymrwymiedig, sy'n cael ei werthfawrogi gyda'r capacity, y gallu a'r hyder i ddiwallu anghenion pobl Cymru. Mae'r strategaeth yn canolbwyntio ar saith thema allweddol a gefnogi'r gan nifer o gamau gweithredu. Bydd cynlluniau gweithredu ategol mwy manwl yn cael ei datblygu i helpu gyflawni'r camau gweithredu hyn. Ein gweithlu yw ein hased mwyaf, a hebddo ni allwn ddarparu'r gofal ar gyfer poblogaeth Cymru. Mae llynynau air yn rhedeg trwy strategaeth y gweithlu, gan gynnwys yr iaith Gymraeg a sut rydyn ni'n cefnogi datblygiad gweithlu dwyieithog, sut rydyn ni'n sicrhau bod yr hyn a wnawn yn gynhwyso ac yn cwmpasu ac yn cefnogi amrywiaeth ein gweithlu, a sut rydyn ni'n creu'r diwylliant i gefnogi a sbarduno'r newidiadau mae angen i ni ei wneud. Mae Gig Cymru yn gweithio ar ddill cyson o arwen ac yn sefydlu diwylliant o arweinyddiaeth dosturiol ar draws y maes iechyd a gofal cymdeithasol. Beth yw cynllunio'r gweithlu? Gall cynllunio'r gweithlu ymddangos yn anodd i ddechrau. Mae'n cymryd amser. Bwriad cynllunio'r gweithlu yw sicrhau bod gan sefydliadau weithlu o'r maint iawn, gyda sgiliau ac ymrywiaeth iawn, wedi eu trefnu yn y ffordd gywir, o fewn cyllideb fforddiadwy yn cyflwyno'r gwasanaethau sydd eu hangen i ddarparu gofal i gleifion i'r safonau ansawdd sydd eu hangen. Mae angen eich gweithlu fod yn briodol o ran eu ffurf a'i faint i reoli llwyth gwaith y practis a'r clwstwr yn y tymor byr, ac ar yr un pryd yn ddigon hyblyg i ymdopi ag amrywiaeth o newidiadau yn y dyfodol. Mae llawer o fanteision i ddatblygu cynllun gweithlu clwstwr. Bydd yn sicrhau bod gen eich gyflenwad o weithlu gyda'r sgiliau i fodloni anghenion iechyd poblogaeth eich clwstwr.
Byddwn eich galluogi i ddatblygu perthynas waith well gyda phartneriaid ar draws y clwstwr? A byddwn eich helpu i nodi'r cyfleoedd ar gyfer datrysiadau ar y cyd i'r gweithlu gan gynnwys gweithio draws proffesiynol a traws ffiniol. Beth yw cynllunio'r gweithlu? Mae cynllunio'r gweithlu hefyd yn cynnwys cynllunio gweithlu'r dyfodol, deall effaith newidiadau ar eich gweithlu presennol ac yn y dyfodol ar ledled y clwstwr. Sut mae newidiadau sydd wedi eu cynllunio'n eich practis yn effeithio'r clwstwr neu hyd yn oed ar y bwrdd iechyd? Datblygu gweithlu'r dyfodol. Nodi pa sgiliau a chymwyseddau fydd eu hangen arnoch chi er mwyn darparu eich gwasanaethau'r dyfodol ac o ble bydd rhain yn dod. Allwch chi ddatblygu eich staff presennol neu gefnogi ddatblygu ar staff neu hyfforddau o newydd. Cyflawni gweithlu'r dyfodol. Pa arweiniad sydd eu hangen i wneud yn siŵr bod staff yn ymgysylltu ag unrhyw newid a bod ffyrdd newydd o weithio a chynlluniau datblygu yn cael eu cyflawni? Beth yw cynllunio'r gweithlu? Yn ei hanfod, mae cynllunio'r gweithlu yn gydbwysedd rhwng tair elfen: angen, galw a chyflenwad. Cynllunio ar gyfer y gweithlu sydd ei angen arnoch chi, i ateb y galw am eich gwasanaethau. Nodi o ble y daw'r gweithlu hwnnw, a beth y mae angen i chi ei wneud i'w ddatblygu, ac yn olaf, beth fyddai cost y gweithlu hwnnw ac ydy yn fforddiadwy mewn gwirionedd. Byddwn yn edrych ar hyn yn fanylach wrth i mi fynd drwy dull o gynllunio'r gweithlu. Mae angen am y gweithlu yn tarddu o ystyried y boblogaeth a'i hanghenion iechyd yn y dyfodol. Daw'r galw am y gweithlu o'r mathau o gleifion a welwn ni ar hyn o bryd a'i hanghenion. Ac mae cyflenwad y gweithlu yn cael ei effeithio gan nifer o faterion, fel y bib linell hyfforddi a'r sgiliau lleol sydd ar gael, a hyd yn oed tueddiadau'r boblogaeth yn lleol. Dull cynllunio'r gweithlu gofal sylfaenol. Comisiynodd cyfarwyddwr gofal sylfaenol a chymunedol ddarn o waith i ddatblygu dull cynllunio'r gweithlu at ddefnydd gofal sylfaenol. Gofynnwyd i wasanaethau addysg a datblygu gweithlu, WEDS, un o'r rhagflaenwyr AGIC, ymgymryd â'r gwaith hwn dan gontractio gyda Skills for Health. Gwirfoddolodd clystyrau'r gogledd a de ym mwrdd iechyd Cwm Taf i'n helpu i ddatblygu dull cynllunio'r gweithlu sy'n canolbwyntio ar iechyd y boblogaeth a allai gael ei ddefnyddio gan bractisau a chlystyrau. Datblygwyd y dull hwn fel cyfres o dempledu ac adnoddau ar gyfer bractisau a chlystyrau i'w defnyddio. Yn seiliedig ar y Methodoleg 6 am a ddefnyddir yn eang ar draws y gig, mae'r dull yn crynhoi cynllunio'r gweithi ymhellach i 4 cwestiwn gan mae proses o feddwl i'w hi wedi'r cyfan. Mae'r dull yn cynnwys templed cynllunio'r gweithlu, canllawiau ategol ac adnodd i helpu i ddadansoddi eich data am y gweithlu o System Adrodd Genedlaethol y Gweithlu Cymru. Hefyd, datblygodd clystyrau cynnon set o egwyddorion ar gyfer cynllunio gweithlu ar lefel clwstwr. Daeth y rhain i'r amlwg wrth iddynt fynd drwy'r gwaith o ddatblygu'r dull. Egwyddorion. Y ddwy egwyddor gyntaf yw rhai pwysicaf o bosibl. I gynllunio'r gweithlu yn effeithiol ar lefel clwstwr, bydd cydweithredu'n hanfodol. Yn wir, fe welodd y ddau glwstwr y helpodd ni ddatblygu'r dull hwn fod datblygu'r cynllun gweithlu yn ffocws gwych ar gyfer cydweithio'r ledled y clystyrau. Dylai cynllunio i greu gweithlu canaliadwy fod wrth roedd pob cynllun gweithlu hefyd, gan mae'r gweithlu a'i sgiliau yw'r ased mwyaf sydd gennym. Y dull. Cynlluniwyd y dull feddwl i bobl fynd drwyddi wrth iddyn nhw greu eu cynlluniau gweithlu clwstwr. Mae'n seiliedig ar y 4 cwestiwn allweddol y gallech ei gofyn i chi hun wrth ystyried anghenion eich gweithlu. I ateb pob un o'r cwestiynau hyn, mae angen i chi wneud rhai gweithgareddau. Byddwn yn edrych ar bob un o'r cwestiynau a'r gweithgareddau hyn yn eu tro. Cychwyn arni. Os ydych chi'n datblygu cynllun gweithlu ar lefel clwstwr, mae'n werth cael cynrychiolydd o bob practis o fewn y clwstwr yn rhan o grŵp datblygu cynllun y gweithlu. I sicrhau bod yr holl practisau yn y clwstwr yn cael eu cynnwys mewn trafodaethau a'i bod y cytuno a'r cynllun ar modd y caiff ei weithredu. Mae'n bwysig meddwl ychydig ar ddechrau'r gwaith o ddatblygu eich cynllun am y canlynol. Beth yw diben y cynllun? Pam ydych chi'n creu cynllun gweithlu? A phwy ddylai gymryd rhan? Beth yw cwmpas y cynllun? Ar beth ydych chi'n edrych? A beth ydych chi'n ei ystyried?
Er enghraifft, ydych chi'n cynllunio ar gyfer gwasanaeth rydych chi am ei gyflwyno, neu ar gyfer y gweithlu ledled clwstwr? Cydweddu'r cynllun. Ydy'r cynllun yn cael ei liwio gan strategaeth, a sut bydd y cynllun gweithlu yn mynd i'r afael â hyn? Gallai'r ystyriaethau hyn fod yn rhan o drafodaethau rydych yn eu cynnal gyda chydweithwyr am faterion penodol sy'n effeithio ar eich gweithlu ar hyn o bryd. A gall y trafodaethau a'r ystyriaethau hyn eich helpu i benderfynu a oes angen cynllun gweithlu arnoch ar hyn y bydd yn ei gwmpasu. Ble rydych chi nawr? Mae hyn yn golygu ystyried a deall eich sefyllfa bresennol. Er mwyn eich helpu i wneud hyn, bydd angen i chi ymgymryd â pedwar gweithgaredd. Rhanddeiliad. Pwy ydy nhw ar gyfer y cynllun hwn? Gyda phwy yma angen i chi ymgysylltu a siarad er mwyn sicrhau perchnogaeth o'r cynllun? Pwy sydd angen ei gynnwys o fewn eich practis, eich clwstwr ac o bosibl y bwrdd iechyd? A oes unrhyw bobl allanol y mae angen i chi siarad â nhw neu ymgysylltu â nhw? Mae'n ddefnyddiol treulio rhywfaint o amser yn meddwl am y bobl hyn a gwneud rhestr. Iechyd y boblogaeth. Mae eich anghenion gweithio yn y dyfodol yn deillio o faterion fel anghenion iechyd y boblogaeth leol. Felly mae'n hanfodol eich bod yn deall profil eich poblogaeth a'i anghenion iechyd. Er enghraifft, oes cyfran fawr o'ch poblogaeth leol yn debygol o fod dros 80 oed o fewn y 5 i 10 mlynedd nesaf. Ydy hi'n debygol y bydd y galw am wasanaethau dementia yn cynnyddu wrth eich poblogaeth leol heneiddio? A oes gan eich gweithlu ar hyn o bryd y sgiliau a'r wybodaeth i ateb y cynnydd hwn yn y galw? Y galw am wasanaethau. Beth yw'r galw presennol am wasanaethau o fewn y clwstwr? Pa ddata sydd gennych fynediad ato? A beth mae'n ei ddweud wrthych am y mathau o gleifion sy'n defnyddio eich gwasanaethau ar hyn o bryd? Ydy'r gweithlu cywir gennych ar hyn o bryd i ateb y galw hwn? Os gan eich gweithlu y sgiliau a'r wybodaeth gywir i fodloni gwasanaethau ar hyn o bryd? A fi unrhyw newidiadau yn y galw yn ddiweddar, er enghraifft, cynnydd yn nifer y cleifion sy'n dioddef o straen a phryder? A oes unrhyw uchafbwyntiau tymhorol? Gweithlu presennol. Sut mae eich gweithlu presennol yn edrych ar lefel practis a chlwstwr? Pa fathau o staff sy'n gennych chi? Faint sydd yn gwneud bob rôl? Beth yw eu sgiliau a'u galluoedd? Bydd data am y gweithlu ar gael drwy drefn newydd System Adrodd Genedlaethol y Gweithlu Cymru. Mae'r dull hwn o gynllunio'r gweithlu yn cynnwys adnoddau eich helpu i ddadansoddi eich gweithlu presennol. Data. Mae data yn bwysig ar gyfer cynllunio'r gweithlu. Rydyn ni'n tueddu i fod â llawer o ddata, ond ydy ddim bob amser yn hawdd cael gafel arno fodd bynnag. A dyw e ddim bob amser yn cael ei ddarparu mewn ffordd sy'n rhoi wybodaeth sydd ei hangen arno mewn chwaith. Wedi dweud hynny, mae mynediad at ddata yn gwella ac mae'n werth ystyried pa ddata neu wybodaeth sydd ei angen arnoch chi. Os oes gennych chi neu rhywun arall mynediad ato, a sut byddwch yn ei ddefnyddio i liwio'ch cynllun gweithlu? Mae cynllunio'r gweithlu yn fwy na dim ond rhife. Mae'n broses o feddwl, siarad a dadansoddi sy'n eich helpu i nodi'r bylchau go iawn a llunio cynlluniau ar gyfer sut i fynd i'r afel a'r rhain er mwyn sicrhau'r gweithlu a gwneithoch chi nodi sydd ei angen arnoch er mwyn diwallu anghenion y gwasanaeth. Ble ydych chi eisiau bod? Ar ôl nodi pawb sydd angen bod yn rhan o'r gwaith o ddatblygu eich cynllun clwstwr, ac ar ôl casglu a dadansoddi llawer o wybodaeth, byddwch wedi nodi darlun o sefyllfa gyfredol eich practis a'r clwstwr, a beth sy'n cymell unrhyw angen am newid. Mae angen i chi nawr greu gweledigaeth ar y cyd ar gyfer sefyllfa eich gweithlu yn y dyfodol. Bydd eich trafodaethau a'ch dadansoddiadau wedi eich helpu i nodi a chytuno ar eich gofynion gweithlu yn y dyfodol. Mae offer ar gael eich helpu ar y pwynt hyn gan gynnwys SWOT a PESL, a gellir cael gafel ar y rhain ar-lein. Mae'r dolenni i gael gafel ar yr offer hyn yn y ddogfen offer ac adnoddau ategol. Mae'r rhain yn offer eitha syml, a gallwch ddewis ei defnyddio os ydych chi'n bersonol yn ei gweld yn ddefnyddiol. Sut mae cyrraedd y fan honno? Ar y pwynt hwn, byddwch wedi treulio llawer o amser yn meddwl, siarad â phobl, dadansoddi a gweithio gyda'ch gilydd, a byddwch yn barod i ddatblygu eich cynllun ar gyfer y ffordd ymlaen ac ar gyfer yr hyn y mae angen i chi ei wneud o ran eich gweithlu. Bydd yr uchod i gyd yn eich helpu i ganfod o ble daw eich gweithlu,
ac a oes cyflenwad digonol. Bydd ffynonellau eich gweithlu yn amrywio yn ôl rolau gwahanol, yn ymwedig ble mae'r hyfforddiant angen reidio'r ar lefelau gwahanol. Er enghraifft, mae meddygon teulu, nyrsys, gweithwyr proffesiynol perthynol i iechyd a fferyllwyr yn staff cymwysiedig, raddedig ac ôl-raddedig sydd wedi hyfforddi yn seiliedig ar wybodaeth a gyflenwyr gan gynlluniau tymor canolig integredig y byrddau iechyd. Ceir piblinellau hyfforddi hir ar gyfer y staff hyn, er bod rhywfaint o gyflenwad ar gael bob amser drwy'r farchnad swyddi. Fel arfer, caiff staff eraill, megis gweithwyr cymorth gofal iechyd a staff gweinyddol, I recrwtio'r boblogaeth leol a'i hyfforddi yn y gweithle. Mae deall o ble y daw eich gweithi yn ystyriaeth bwysig. Bydd angen I chi gael dealltwriaeth o'r farchnad recrwtio, ac, os ydych chi'n edrych ymhellach y dyfodol, lle bydd angen hyfforddiant y sgiliau newydd. Ystyriwch beth sydd angen I chi ei wneud I sicrhau y bydd y bobl hyn wedi hyfforddi ac ar gael, a pha mor hir y bydd hi cyn ei bod nhw ar gael. Enghraifft o hyn fyddai datblygiad diweddar y llwybrau hyfforddi ar gyfer y cydymaith meddygol. Beth yw'r heriau a'r bylchau o ran eich gweithlu? Bydd angen I chi nodi'r rhain yn eich cynllun er mwyn gallu nodi'r camau y mae angen I chi eu cymryd I fynd i'r afel a'r bylchau hyn. A mae rhai pethau olau I feddwl amdanyn nhw hefyd. A allai ffurf newydd eich gweithlu helpu I wella recrwtio a chadw staff, yn enwedig o ran cyfleoedd gyrfaol, dysgu a datblygu deniadol. Neu a oes angen I chi draws newid neu newid eich gweithlu o ganlyniad i'r hyn rydych chi wedi ddarganfod drwy siarad â'r rhanddeiliad neu'r hyn mae data yn ei ddangos. Beth yw trawsnewid? Mae pobl yn aml yn cyfeirio at trawsnewid y gweithlu, ond beth mae hynny'n ei olygu mewn gwirionedd? Wel, mae trawsnewid yn ymwneud â newid cadarnhaol i'n galluogi ni ddatblygu yn gweithlu a bod yn barod I ddiwallu'r angen yn y dyfodol. Mae trawsnewid yn cymryd amser, oherwydd bydd rhai newidiadau mae angen I chi ei gwneud i'ch gweithlu yn dibynnu ar newidiadau allanol, megis I gynlluniau hyfforddi. Mae angen I ni drawsnewid, er mwyn gallu gwneud gwelliannau I gyflenwi gwasanaethau, oherwydd bydd newidiadau technolegol yn gallu sbarduno a chaniatau newidiadau I sut, pryd a ble rydyn ni'n darparu'r gwasanaeth. Er mwyn manteisio ar ddatblygiadau mewn gwybodaeth, ymarfer meddygol a thriniaethau, ac fel y gallwn newid ac addasu ein gweithlu I wneud gwell defnydd o'i sgiliau a'i gwybodaeth a chynnal gwasanaethau I'n poblogaeth. Model y gweithlu gofal sylfaenol. Mae'r model gweithlu ar gyfer gofal sylfaenol eisoes yn trawsnewid mewn ymateb I newidiadau amrywiol I anghenion iechyd a chleifion, ffyrdd newydd o weithio a newidiadau technolegol. Mae'r sleid hwn yn dangos cynrychiolaeth o'r model gweithlu ar gyfer gofal sylfaenol sy'n datblygu. Mae'n dangos sut mae model y gweithlu eisoes wedi newid yn dilyn llawer o waith a wnaid gan y prosiectau brenari. Mae hefyd yn dangos sut mae gweithlu eich ymarfer a chlwstwr yn perthyn I systemau hangach, lle mae rhannau eraill o'r gweithlu yn cyfrannu at gyflenwi'r gwasanaeth iechyd cymunedol. Mae'r model hwn o gymorth wrth I chi ystyried newidiadau arfaethedig i'r gweithlu yn y dyfodol o fewn y cyd-destun cyfan hwn. Eich cynllun gweithlu. Ar ôl gwneud yr holl waith hwn, byddwch bellach yn gallu creu a blaenoriaethu eich cynllun gweithredu. Be sydd angen ei wneud, gan bwy a phryd. Bydd yr holl waith meddwl a thrafod y byddwch wedi gwneud hyd yma yn eich galluogi I greu cynllun gweithredu sy'n ystyried heriau eich gweithlu, bylchau rhwng cyflenwad a galw, a'r newidiadau rydych wedi nodi y mae angen I chi ei gwneud ac erbyn pryd. Mae'r cynllun hwn yn hyblyg, a bydd angen I chi ei adolygu a'i addasu'n rheolaidd. Mae angen iddo fod yn fforddiadwy, yn gyrraeddadwy ac yn realistig. Ar y pwynt hwn, mae'n werth cofio bydd y tro cyntaf y byddwch yn gwneud unrhyw gynllunio yn gallu ymddangos yn frawychus ac yn teimlo fel llawer iawn o waith. Mae hwn yn deimlad cyffredin, ond unwaith y byddwch wedi dod drwy'r broses hon unwaith ar gyfer cynlluniau yn y dyfodol, byddwch yn adeiladu ar yr holl wybodaeth a phrofiad hwn ac yn datblygu eich cynllun ymhellach a adnoddau eich cefnogi. Bydd y cymorth sydd ar y gael yn wahanol ledled y clystyrau ar byrddau iechyd. Mae angen I chi ganfod a oes arweinydd ar gyfer cynllunio gweithlu yn eich clwstwr neu a oes partner busnes gweithlu bwrdd iechyd sy'n cefnogi gofal sylfaenol. Fodd bynnag, mae nifer cynnyddol o adnoddau a chynlluniau ar-lein ar gael I gynnig hyfforddiant mwy trylwyr os oes galw. Canllaw cynllunio'r gweithlu ym maes gofal sylfaenol.
Mae'r adnoddau hyn yn rhoi mwy o wybodaeth gefndirol i chi am gynllunio'r gweithlu. Rolau a modelau newydd mewn gofal sylfaenol. Mae'r adnodd byw hwn yn cynnwys gwybodaeth ddefnyddiol am rolau, beth ydyn nhw, beth allan nhw ei gyfrannu i'r tîm aml ddisgyblaethol, ac mae'n cynnwys enghreifftiau defnyddiol o ddisgrifiadau swydd. Ychwanegir at yr adnodd hwn yn aml wrth i bobl rannu mwy o enghreifftiau. Canllawiau dirprwyo Cymru gyfan. Mae'r adnodd hwn wedi cael ei ddiweddaru'n ddiweddar, ac mae'n rhoi gwybodaeth am pryd a sut i ddirprwyo am ddiogel. Adnodd defnyddiol iawn os ydych yn newid strwythur yr gweithlu a phwy sy'n gwneud pa waith. Llawlyfr clwstwr. Mae'r llawlyfr hefyd yn cynnwys gwybodaeth sylfaenol am gynllunio'r gweithlu ym maes gofal sylfaenol. Mae'r adnoddau hyn ac eraill a allai fod yn ddefnyddol i chi ar gael drwy wefan agic a gofal sylfaenol 1. Bydd mwy o adnoddau ar gael dros amser, felly byddai'n ddefnyddiol gwirio'r safleoedd hyn yn rheoledd a chadw llygad ar agor am gyfathrebiadau.